Di jalan raya gitu. Nah, jani kan man dini, mani dini balé drama tobrok montor nih. Aduh, sing ngéngkén. Karyané karya gedé. Guminé gumi buduh. Guminé bewayah. Yén aliang uling yéh, Ida Betara Toya, Ida Betara Segara bemenék. Di lebih yéh pasé bokati ke jalan raya. Negak montor sing ngidang. Yén alih tanah bemagejeran 7 skala Richter. Kelombok kabana. Yén alih kaja, Ida Betara Gunung Agung suba batuk-batuk. Magejeran ugas tu. Ugas 6 bulan magejeran Ida Betara Gunung Agung. Jumah jam 2 sedeng majangkut jak kurenané. Ngit. Mara kana anyuang. Kukul bulus, tuk, tuk, tuk. Wing, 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 wing. Nak ngujang di banjar lo. Nah, dengokin malu, né malu anyuang bedik kakek. Dengokin ke banjar, mah. Berayané uling Karangasem teka ke Klungkung kejak. Tiang di Kamasan di Sangging bak banjar. Uyak pengungsi. Ada ngaba sepeda motor, ada ngaba sepeda gayung, ada ngaba mobil, ada ngaba truk. Ada sepedané majalan di dianu. Ada ibu-ibu masangkilan, "Pak Dokter, bayi tiangé ija?" "Men né sangkil, Bu, apa to?" "Kuluk piking sangkilé." Wah, né ruwet otakné né. Wah, maburuan makejang teka. Tiang kemo ke Bongkol Gunung Agung ke Sebudi apa dané? Mensekolasi to? Mengevakuasi, mengevakuasi kemo ke Sebudi. Tung, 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 tung. "Ayo, Pak, semua lari ke Klungkung, ke Banjarangkan laku. Ida Betara Gunung Agung meletus nyanan uyak lahar mati." Sing ada nak masaut. "Ayo, Pak, ke Klungkung ngungsi, Pak." Uling tengah kamar dingeh tiang. "Aing." "Ayo, Pak, ke Klungkung tiangan, Neng." "Aing." "Mai ke Klungkung uyak lahar mati, Neng." "Aing." Dobrak tiang pintu. Brak. Ternyata di tengah kuluk ada kaing, kaing. Gitu, sampi mudah-mudah madep. Di banjar tiangé bek. Jumah tiangé ada nyumbang baas, ada nyumbang mi, kul, ada nyumbang galeng, nyumbang karpet. Tiang sing sombong, kasur kesumbangan. Kasur sumbangan. Karena jumah pules nganggon tikeh. Sing lah apa jumah pulesang paling. Wah, kéto uyut guminé. Ba 3 bulan lantas seger Ida Betara Gunung Agung. Bé, mabalik nyama Karangasemé ke umahné. Uling banjar tiangé to baas, mi, kul, galeng, ket kasur tiangé abana mulih. Tumanang sing apa? Ba kéto, bé ngroko Ida Betara Gunung Agung. Pus. Pus, makedus, bé teka ke banjar. Banjar tiangé Cek. Banjar. Cek. Nah. Banjar tiang kanti sing dadi anggon mébat, kanti. Uyak pengungsi. Duh, endang bén. Mau kalahin mulih mau. Terus kéto bén teka pengungsi, bén mulih, bén teka pengungsi, bén mulih. Akhirné nih. Yén sing karya dini di Dalem Sétra Banjarangkan, sing tiang ngorta kéto. Akhirné murkalah Ida Betara Gunung Semeru di Jawa. Kéto satuané. Dayung, naik dayung. secok. Onden cang teka dini mati aku gamelan. Nah, sing kéngkén. Wah, né kalangan né, Glen. Leng melaib cang idang kan itu. Mainang né penontoné, cerkén duit. Penontoné dibayar akan cerkén tai mencret, itu aja ompot, dini aja ompot. Kadén ci penonton masang bola adil. Oh, masang bola adil. Aduh, pang majalan né, pang majalan itulah Banjarangkan. Cang nyah kang ngigel mai. Oh, di nyah. Pang brek ngigel di dalem kéto. Cang ngelangi sing bisa. Maksud ciné? Oh, di dalemé cang orang ngigel. Di dalem sétra Banjarangkan karya gedé né. Betawang karya agung, cang teka ditu paling. Dajané to ada dalem masih. Sing jelas ya, sing ngigel di dalem Banjarangkan, liu ada dalem di Banjarangkan. Si paling. Cang paling masih. Ci paling? Paling. Engkén. Paling wayan. Sing to paling adané to adan adané. Engkén to. Paling to Pak di polsek to landa ditu. Dajan jalan. Ah, di dalem. Mabuk mekel, Pak mekel to ada to dagang nasi to. Ada dalem né ke dajané. Pang berat tersingkat dan ditu kadang tiang ngigel. Suwung. Aget yang ketemu ibu-ibu. Oh iya, nah, suwung cing ujang ditu ngigel ketemu ibu-ibu. Ada ibu-ibu takonin cang, "Ampura, Bu, dija nak wénten makarya, Bu?" Bapak pelih, tapi ibu-ibu to répot, ngaba sokasi, oh, ngaba banten. Menyang bayi, nénténg kresek, kamai jeneng kamaturan. Menem aturan. Jongkrak, mundur jongkrak, prat, lan dijana, Bu, cang lurus, Pak, lurus, lurus, kéto cang. Adi buang kéto. Nyé, sirané angunung beralakan bantené, ya, nah. Ya, limané angunung nyelegadang bayiné. Oh, bangkiang, nah. Jongkrak, mundur, puah. Cek lurus, Bu, cek lurus, Pak. Nah, nika bedeloan ngelodang. Oh, dalem bedelod. Nggih, kéto ragané. Nggih. Suksma, Bu, kadang sama-sama, Pak. Nyebrang ngelodang kongslek bagianné nu. Agat sing di pempatané di Klungkung. Maksud ciné? Misi mapincer malu. Dika, Pak, mapincer, suud mapincer mara masuk. Ilung bangkiang nangké. Adané yén angona sirahné ulung bantenan. Ulung bantenan. Yén angona limané ulung bayin. Ini mara Banjarangkan adané. Banjarangkan. Karya agung yang luar biasa. Tepuk tangan buat semetonnya. Lima dasar nak ngidang makarya luung. Hah? Lima. Lelima. Apa to angon dasar? Ba, bi, bu, be, bo. Halo, deruat. Ba, bi, bu, be, bo. Ba. Ba. Banjarangkan adané. Oh, di Banjarangkan. Banjarangkan. Bi. Karena bimbingan bendesa, perbekel, perjuru, keliang banjar, keliang pura luar biasa. Oh, bimbingan. Bimbingan. Ba, bi, bu. Budayanya luar biasa. Biar sing ada panggung di jalan ini payung ngigel. Ba, bi, bu, be. Be, benar-benar dilakukan. Be, benar-benar. Ya, apa? Pang pada. Be, be, benar-benar. Benar, benar-benar. Ba, bi, bu, be. Benar. Bo. Bo. Né mara karya bonapit adané. Bonapit. Set, artiné penampilan ibu-ibu. Bin puan, bin janger-janger expired kaki kan. Ibu-ibu, eh? Aku udah kang onyang sabuk tuh, oh, klepot, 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 klepot. Bisa uling jam 1 tengai mempayas, jam 12 peteng mara mulai ngigel. Adi gitu. Melulur nyang telung amal. Halo, derem kan, jangan, jangan lulur, lembungang sik, sik, lembung, gitu kan, berangkat. Cara nyelup pakaian sih. Ada tuh, makanya lelima jangan dilupakan masih. Oh, karya yadnya tuh nak di Banjarangkan lima ngono dasar. Apa tuh? A, I, U, E, ja, O. A, I, U, E, O, perangkat kayaknya. Sing ada arti tau. Men A, I, U, E, O. A. A. Agama semeton dini berarti kuat. Agamanya kuat. Yén ba agama kuat, I dasarné. I. Inget madué parhyangan antuk pakaryan yadnya né mangkin. Wah, Udah, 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 udah. Udah, gua kok udah. Iya. Paman. Oh, iya tuh. Padahal badeng adi tepuk. Beno. Dogler uling tuni, ci petangkis. Wah, sampun. Wah, sampun uling ibi. Sing rungu gelah tungkulen ngecelin siap ajak bapa suka. Oh, gelah sing nawang masalah tuh. Suba ci nunas eda. Ci suba? Adi mecici ci bandingin raja. Men ci pelih ningalin cang. Ci meci jak cang. Memang lu. Adi munyin ci joh. Wah, sing joh. Hei, wuh. Ini, ini, ini. Yang itu. Yang riki. Jadi ngentar aja. Pelih, anu, salah tafsir. Maksudnya? Kadéna anu drama anak-anak kadéna. Oh. Pasangan mikir. Brengsek. Dulu aku gedé. Halo, halo, halo. Pang tegal deh. Wéh, abot to nangkut. Mé enak ya. Wagung Gedé yang mriki, aduh mriko. Ngetes kaca baru. Meli di tajen tuh. Dini matajen di. Ija adané. Sukaluih. Sukaluih. Itu Sukaluih. Itu Sukaluih. Raja apa seneng mangkangin kau? Raja uli Banjarangkan Sukaluih seneng. Ini Sukaluih dangin itu. Nah, ini. Kan tidak pernah uluk-uluk kan, Ci? Tawang dibi tuh. Wagung majeng kija niki mengadap. Iya, biasanya gelah kamu menjanian majeng nasi, yo. Nah, jual mesusuk. Rajin lengeh. Majeng kelod, majeng nasi. Aja mau. Kaca di selai tali. Eh. Wéh, sing bisa ngangon. Wéh, sing bisa ngangon kaca ngleklek makacau. Banyol. Aja. Déwagung mara medal pun ngangon kaca parekan riki mriko. Kéné naké. Orang sing tepuk. Biasané nak jeg demen kan asal medal demen. Iya. Terus. Nak gelah kan, Ci. Sing nyek matajen, yang tetep cewek ngetang, terus matajen tuh. Oneng-onengan itu nih. Oh. Tawang, Ci. Apa? Soroan ngigel. Oh. Oh, nak engan deh. Ya, kan nak mula demen, oneng-onengan lah. Banyak mengipas bayu. Hobi ya, kan? Hobi. Ngiring nama sekolah di sini. Ngiring, dia ngiring, ah. Iya, kan, ini. Nah, ngigel dong, ngigel. Banyak kedéan bayu. Jacare ronge, jacare ronge, jacare ronge. Bangké nas. Celana dalemé ndak. Aspal iki, kok. Aspal. Nih, nih, gelas alat kelamin itu. Alat kelamin duwé ini gelas pasang gitu, Bang. Mani-mani yang ngigel celana pendek nangon. Sing metlana ngigel kukur ngenah. Iki maksud ci. Nika kamene melebelitan. Aduh, yen mesolah kira-kira, nah, yen kan kita saya. Ane ibi orientian kan tetan. Orang ci ujar. Yen maksud ci kira-kira? Artinya kira-kira yen wenten karpet ampunang bas tegangnya mau beludutan, Bang. Beling ngerti lah. Orang ci, ane atur aku kira-kira kepekan yang lain. Macam kira-kira? Beli, milih kira-kira nih mesti di punggung nih. Kira-kira. Artinya waspada. Oh. Kan pidan ampun anu, ature titiang, Ratu, yen mangkin, mangkin nih. Yen Ratu luas metajen, tiang ampun di pengayam-ayaman nih. Sret, pejalane kauh. Menang pun. Mangkin. Adi bisa menang kauh. Ih, kenten baca tiang. Di lontar nih. Mangkin napi dina nih? Jani hari Buda. Sing. Hari H jani. Hari H. Buda. Hari Buda. Oh, Buda Rebo berarti. Nggih, Rebo. Buda Anggara mangkin. Buda Anggara apa? Buda, Buda lén, Anggara, Anggara lén. Buda kalender mangkin. Mangkin Buda. Wacen titiang ring pengayam. Pengayam-ayaman. Luasne kauh. Kauh. Siap. Siap, deh. Buit cocok. Siap. Buit ane idup apa ane mati? Siap bangké kon metajen. Setut ya, aduh, nasi. Siap lebeng, siap lebeng. Siap idup. Siap idup. Ane sampun napi asane niku? Mesuntik injeksi. Injeksi. Waduh, pengau menang. Ada suntik siapa? Iya, banyak galak. Wah. Kadén nak gelem siapa besuntik? Paketan ampun kauh, kan? Kauh. Bénjang. Wau kangin. Wau kangin. Pokoknya hari-hari penuh dengan matajen. Terus niki nak Di lontar ayam-ayam. Ayam itu. Balahan terus. Terus matajen. Terus. Ayam samian sampun. Ampun pepekan itu. Taji ini, taji ini. Taji pun harus ngemerang yéng. Hah, bisa gitu? Artinya ngemerang iki. Pang nyak ngenék. Tak. Puh. Oh, aduh. Gelah baru nge-challenge siap itu. Nggih. Paling gelah kali ada. Samian ampun. Nggih. Siap yang gelah hijau. Apa? Siap yang gelah hijau. Paling gelah kali-kali milu kalau nge-challenge. Munyi kauh, ada siap biing hijau. Siap biing gelah hijau. Hijau. Ah. Biing hijau. Hijau, ah, hijau. Lah, samian sampun anu ayam ratuné samian sampun siap tuh. Ayam ratuné samian sampun siap. Pengen. Bungut sini, Gler. Kecil ke. Ayo. Artinya ayam Palungguh Cokor Déwa semua sudah siaga. Sudah siaga. Sudah siap. Siap, siap. Mangkin, dinané becik, matajen. Napi ampun ngaba Cina? Ya, puh. Yang masalah pipis, gelah fotokopi pipis di buri. Oh lah, mesin fotokopi pipis. Mesin pipis, fotokopi pipis lah. Nunas yang Aji. Pantes dolarnya menekan. Miliar-miliar. Tanah tinggal Tanjung ada. Apa ibi gelah Tanjung tanah? Ini kan. Kebes batis. Ada nih Tanjung adep, Tanjung kéné. Tuh, ah, ini ada baris berbaris. Apa dong? Adep kanan, adep kiri. Nah, cocok, cocok. Jadi alih maklarné nu, dini ada maklar ijo dan cuit. Cuit, cuit. Nyén? Dia tuh ngadepang tanahé. Oh. Bepayu tanahé, anggon matajen. Tajen. Oh, ngalih pis lalu. Hah? Jangan matajen. Ayo. Oh. Lalu. Dan ini apa orang ci dina Buda? Buda. Hadah. Ci sing inget. Ini kan. Iya. Sidang paripurna di puri kan jani. Para dibi man kiriman surat. Uling pidan ngeramang sidang di puri nih. Bocor ada sidang paripurna, mertunya pelantikan gubernur, neng aing ge. Ada nih sidang. Di puri gelah datang gelah, mana ke Dwagung Gunung. Dwagung Gedé, mangda tedem mereka. Matajen malu deng ramang sidang deh. Yén sing jadi kerja pipis sing. Oh, gitu tuh. Oh, itu sidang malu. Oh. Sidang malu, nah, ke ngaji yang ibu. Nah, dinas, suruh sidang langsung kalian lain. Oh. Langsung bekelang siapé. Oh, sip, sip. Ngeramang sidang. Oh, begitu cocok. Iya. Ya, gitu. Mangkin ke puri. Puri. Sidang kemun, nunas dina. Nunas dina. Jalan ajan. Jalan ajan. Oke, dijang ngiring. Mau bekal kan luwung pejalan. Terus tuh. Ya, ngiring kan. Ngiring nah. Ya, ya. Jalan. Jalan. Yén makudang-kudang taun, yén makudang-kudang warsa, di déwék ada di. Ngiringang pamargan Ida Dwagung. Ida Radén Wijaya. Ini di Puri Padang. Kéngkén Selasa kuwi déwék. Sangkaning prabawan anggan kemori dua punika kadi mangkin. Sida ipun para panjak kiri-kiri ngwalas antuk. Napi sané katurang olih belin titiangé, Wang? Ngiring maosang Ida kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Méh-méhan tan pédah. Sakadi panunggaling Pragusti kelawaning kaula kawéntenan Palungguh Cokor. Dadi lén pas buka yasan gelahé. Lén pas buka kintil gelahé dini. Kacen mawinan. Ngiring paman. Niki cening bagus. Putran gelahé paling. Limang tiban suba liwat. Gelah ngutus buka cening bagus. Apang sida nunas saja ka tengah alas. Dadi kayang jani. Cening bagus sing anu pedekang. Beli maan ngipi. Gelah maan ngipi. Bikin gelah terus. Rasa-rasa jejeh kena gelah. Kéngkén mirip cening bagus. Nang taman malu ngenehang. Sisip, sisip titiang, Wang. Yéning kemenah antuk déwék titiang, Wang. Rikanjekan wénten Wang Cokor I Déwa, panyempenan Cokor I Déwa. Ini kadi titiang. Wéntenan Ida anaké alit irika ring pasaman, lulu hajah-hajahan ring Ida Sang Pragayan. Andika utama, kita patut nelebang wéntenan iki. Punika ing kadi titiang. Matur sisip titiang. Kéto masih paman pengabdi. Beneh. Beneh pesan cara atur Paman Agung. Dumadak. Picening langkung. Sakéwala Paman. Yén alih ten sepatut. Picening. Matunas lalu mawali. Suba limang tiban tinggal kedatuan. Paman masih ngelah nurutin putra gelah. Karena suwun mawali nunas ajah ka pasraman. Bli Agung. Sandang becik iriki sampun wénten cening ayu. Rasa angen titiang kénkén. Sampun lintang kén awu. Jenek iriki ring sareng-sareng ngantosang I Cening Bagus. Titiang, titiang pinaka istri. Ring dija genah rasa jengahé tiang. Kuyuké sampun wénten pasubayan tiang. Sareng semeton tiang. Ajeng Cening Ayu. Pacang Kantun madrebé Ida Dwagung Putri, minab Ida. Ida Resi, Kori Dewa. Berarti kawéntenan Ida wau titiang matur, sida sampun rauh. Ya, siap. Jadi bagus ini. Tegak, tegak, tegak. Sing pantes ini. Lakar matajén, lakar nunas jinah buin cening. Tiang matajén. Tiang matajén, apa tangan tiang belum, kepala tiang, ngawit mangkin tiang urusan matajén tiang. Kanti majagoan déwék tiangé tangkes saut. Duaning anget wéntenan, duaning saking laut kedap mata titiangé, Pak. Uli sampun titiang miwatiang atur kuring titiangé wau. Nang jumunin beli mastur. Ida Dwagung Lingsir lali madrebé putra buin adiri. Kadén kéto beli matur marang. Nu yano mingat. Né kénkén anom, né mara adané kedah. Ler. Ya, nu. Dong dundun malu ading bener. Bangun, bangun. Né awak né. Malah kendah né nu ada di Karang Kepatihan. Né kénkén kedah. Iya, hei. Iya. Dija muncuk tutur beliné, dija muncuk atur beliné. Masa makalaosan putra kondén rauh ring pasraman. Duh, beli matanya. Ida lali tekén putra buin adiri. Bener saja itu. Dija paikedané. Yén malu. Beli kal matur ring anggan itu. Bin besik ada aku ngaku. Jangan, Ler. Iya, iya, nih. Mangdané nénten wiakti Cokor I Déwa. Sungsut ring sajeroning anggan. Sukang kawéntenan Ida Dwagung. Yéning kadi titiang, mangda nénten wiakti kawéntenan, erat kawéntenan iriki ring Purian Kedamulan, becikan Ida Dwagung Putri, Ida Dwagung Putri. Marah méméné, marah. Sing madayanan gelah banget. Alus buka kéto, Paman ngelintihang atur di paseban. Nu sebet samuné dini, ngantosang putran gelah kondén mawali. Né jani, tata dugdug, Paman ngasokang putran kualan gelah. Ngajak calon manten gelahé, kéto prepare. Napi mawinan titiang purun matur ring Ratu Cokor Déwa? Ini mangkin kayunan titiang. Sang maprakayan istri, wénten iriki ring purian sang maprakayan lanang. Napi kaucap ring panjak, tenang istri dalih, Tapi anak istri dalih. Cocok. Dados wicarané panggih. Adi ngantos adi beli ditu di tengah alasé, kondén karuan teka mirip bos pakpak macan. Adi ngenah-ngenah nak muani. Jani mana laki-laki? Pria, apa benaré? Yén luwé-luwé kan ada sing tolih-tolih. Lu mirip gedéné barang, beli kén barang. Apa dia kaji tu sing menyet? Ide ora kan gunungan raos begitu kabeh dengan. Yén anguné rames. Ngunukang duka di dewan. Rasa-rasa ibu sing rasa sedih. Kakang tuh kangin kau ngaco terus ini main pas ya. Yo. Sira bawa saya ngaco, sini aja kan. Sang Ki Ajung ini, titiang sané ngaco Sang Ki Ajung. Lénipun titiangé sampun celayang ajung, undung ajung kemu ke tengah alas. Mangké masa nyuang barang ke kéné sing adi. Gue sing mirip tengah titiang. Nggih, kanji dadi sangat ini barang luas ke kéné. Dong sangkane ipun Déwa Gunung Aji. Wah, Ding. Buka sibukan ipun Déwa Gunung Aji. Déwa Mama. Aji nundung ke ibu Déwa. Sing jadi bayar. Sangkane ipun Déwa. Larang lé pada ayu, Bing. Sepatutné ipun Déwané kena lé pada danu kaki. Tundung ngaji apa ngesine ya? Besalin bikas. Pengini hari jani. Pesan ini jiwanya. Berhenti. Yéning kadi titiang napi malih kuaran. Sangkaning Ida Yanak sampun prasida. Napi yan Cokor I Déwa? Napi malih wénten jaga atur ingkang jelas sing seni nangin besik ampun. Sing paling marah ning ngaji. Sing pantes sing bukan lagi itu terus. Kami ada pembungkus ya, tapi pangan aja kali. Paman Anom. Menurut jani kita, gelah ide bangkit bawa nyarah. Iya. Jadi, jadi. Pamit yang paman manusia di mana di alas. Terus lampah dan lembang paman. Rauhang tapi ini gelah. Bang sida kadang apa dah. Telas juga titiang Ratu Wahya. Yéning wantah kita Palungguh Cokor Ratu ring sikian. Kapan tiang pacang? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Tadi rasa ngenah ngipan pamané tangkil main udayan bulut ngabut ungked. Salingkan ke paman kemu lakar ke tengah alasé sudah. Lingsir. Ngoyong-ngoyong. Bo. Jauh, nah. Terus sané mangkin titiang lingsir pamit, titiang jaga dulu ada titiang. Hah? Ya. Inggih, bagian sing nyanti. Inggih. Beli. Beli di puri. Mit, musik. Ya, bakal medut lampah wong. Laut, laut. Nong jalan ada yang ada. Sekala kalau ini sekala ya. Sekala semua bilang kita. Aman ini udah baik. Kasih dibantu kalau jalan. Sisir titiang wau. Jatuhkan titiang sampun ring anak. Yén sakadi asapunika, yén pawecanan sampun sida pundut pun titiang wantah ring Sihna bakti titiang atur. Aduh. Buah kencur, buah lima. Bekelang kayeh sambilang megang. Tiang lacur dadi pragina, mara ngenceh misi ancugin dongkang. Kudiang pang ten kénten. Yén amuné té kawéntenané driki, WC cek wénten. Sakéwanten, semangat Ida Dané sané luar biasa, kantos kali mangkin, kari makita nonton. Padahal sampun setiap hari niki wénten pertunjukan, ten ngéten nggih? Nika mawinan titiang nunas sampura yéning wénten kirang langkung kéwanten wantah ayah-ayah jagi ngwerdiang niki kesenian jagat drama gong duéné. Kéwanten niki ampun tang asih tiban umur tiangé. Ten taén tiang ngelah awak mokoh, niki pragat serat, serot, gitu. Kéwanten manah tiang ini, ya. Tapi tiang maminang sapunika. Sampun limang tiban titiang Iriki ring pasraman Wanagiri nunas ajah ring Ida Déwa Agung Putra Ratu Tanu. Mangkin sampun galah, sampun galah, jagi mawali, pinih demen kena. Sakéwanten, sakéwala ada ning aé kena sebet ngelah nyama buga I Lentung. Sing taén nyak bangun malu anak. Paman Lentung. Dong uli tuni gelah. Kanti semutan yén cokor gelah lakar ngantosang sapangkilan paman i kapining gelah. Kanti ka jani tondén masih paman lakar nangkilin gelah. Paman kadén suba nawang. Dini ané jani, mula pawenangan gelah lakar mutulak wali ka makapurian. Jadi paman mendep, mirib paman gedeg, mirib paman suba mat lakar mamarekan kapining gelah. Tentu. Dong sahasa, adin pamané ya I Lentung. Acepok masaut, jeg sahasa masaut, tentu. Mirib paman patuh. Paman sing suka mamarekan buin kapining gelah. Tentu. Man yén suba susing paman lakar gedeg lapar mat mamarekan kapining gelah. Denaké kéné ngaba semu. Matur paman. Bin cepok gelah matakon, paman suba mat mamarekan kapining gelah. Tentu. Mirib saja. Limang tiban yén paman makeloné, lakar ngilingang paukudan gelah dini di rahing alas. Kadi rasa panganggo, da yén jinah. Tusing lah prasida lakar micain paman. Sakéwala di tabengan jani. Meled gelah lakar mapaica kapining paman. Men paman dot kapining pipis. Pining jinah nunas. Hé, hé, hé. Kénkén to mara. Tentu. Jani ci mara céné jinah. Berjani ci. Yé, yé, neng jinah, kowe berjani alus bungut ci. Bos pis to. 50.000. Ci gelem pengkhianat. Nah, yén paman mula lakar seken, dot kapining pipisé nénénan. Dot, titiang. 50.000 to. Sakéwala kéné. Yén amonto aksi gelah, tingkah polah pamané, ulin tuni, jeg pragat matur tentu kapining gelah. Yén kadi rasa yén pikayun-kayuning gelah, sing ja paman mula lakar ngelah. Naya né buka kéné, nang paman matur sujati. Nyén paman ngorahin pang prasida matur tentu kapining gelah. Ipun atuh. Sané nunian. Déwa Agung Putra, demit. Déwa Agung Putra nénten naenin mapaica. Niki kan kenyataan. Eh, buat jani ci mari ci nunas jinah, buat jani bares, bares. Siap. Dong sing medaya gelah. Yén amoné makelo, paman ngiringang gelah dini di pasraman. Paman nunas ajah bareng kapining gelah. Tekéning Ida Hyang Begawan dini di Wanagiri. Dong sahasa paman ngelah tingkah buka kéné. Paman mula sing suka lakar mamarekan buin kapining gelah. Nah, paman. Baktin pamané sungsung suwun gelah. Sakéwala, di tapengan janiné buka kéné nyén lakar aturang paman kapining gelah. Ini apa, Paman? Né penelas mula baktin pamané marep kapining gelah. Sing san gelah bedaya. Tekén paman gelah bikas buka kéné. Nah, paman. Jadi kéné. Tawang paman né. Né mula pusaka mautama duén ajin gelah ditu di Puri Padang Bulan. Da ja kadi pusaka né lakar nuek paukudan pamané. Kadi rasa nyentuh nyén paukudan pamané, sing bungan nyén paman lakar bungluk. Jani gelah matakon kapining paman. Yén né nuek paukudan pamané mirip mati paman. Tentu, aduh. Bungut. Nyumingkin paman gelah bikas. Duh. Paman lentang. Yén di amonto paican gelah kapining ia I Lentang, I Lentung. Dong sahasa ia matur buka kéto kapining gelah. Maperlulah buka kéto kapining gelah. Jani kéné, gelah teges lakar mabaos kapining paman. Sudah, pragatang ia. Né pusakan gelah sudah. Matiang. Tang diolas, tuh jemak gaé mati-mati. Kenungkung dia, tuh, aduh, aduh. Mirip nyah, cai lakar mati kéngkén. Aduh, aduh, tang. Dia Déwagung demit. Aduh. Dia Déwagung sing taén mapaica kéto, cai tunya. Yén kéné mirip ada pepesen ciné terakhir, tuh. Aduh, diolas tang, ingetang pepesen rama raga pidan. Duh, tuh jemak gaé mati-mati. Pokokné mati, Ci. Aduh, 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 aduh. Aduh. Sing nyah, Ci, mati. Ing. Cang kedék nepuk ci ngunus pusakan Ida Déwagung. Cara katak ngaba don apa ada don keladi. Sing. Cang. Cangkal cang kedék sing itu. Bener. Yén sekon ci nebok cang mati tas cang. Banyak bangkén cang makenyem dong ci. Banyak makenyem. Au. Men jani kéngkén. Jani kéné. Masa wes ulian pis 50.000 ci nagih matiang cang. Dija harga dirin ciné. Nyama matiang ci ben pis 50.000, aduh, bisa cang mang pis 100. Ida Déwagung matiang kéné. Bisa ci mang pis 100. Ah, ci ingetang pepesen rama. Ci manyama jak dua, buka I Sepit. Puun-puun ci bareng-bareng. Da nyempati megan kadang kéto reraman raga pidan. Ada cang inget. Jani waliang pis jinah idané. Usah kéné waliang. Dija ci ben nindiha nyama, banana ci bani mati mindiha nyama tawang ci. Lian 50.000 cang. Tahu, bareng 50.000 matiang nyaman sini. Men kéngkén. Sing sida men cai lakar ngematiang adin cai. Inget, titiang ké pepesen drama titiang. Itu tak nyambung. Sing dadi saling matiang. Sing medaya. Paman sujatiné. Paman, paman, paman. Nak mula igung menyama mengkadi. Aduh, kéné suba. Duduk di alasé, ngajak mémé nué. Tekinan mémé sai. Raga keliat nué. Nyén kadén kali akiné. Ayu. Ayu. Ayu Lépék. Aduh, kéné panaké. Ayu. Oh, berkekini panaké cerengét pesan. Apa orang ayu mara? Mémé, mémé tuturang kadén nang sini. Ah, mémé né. Tong ujang mémé nolé-nolé Ayu, ngawakin Ayu semengan. Capek Ayu nawang orang mémé kéné kéto, kéné kéto. Eh, Ayu. Amoné mémé nyayangan Ayu, apa kurenan? Wéh, sayang apa? Sayang kendang. Eh, apa bes tiang sayang mémé ajak Ayu? Mémé jak sai, tuh apa tuh? Né apa né? Ih, ragat ngitungang pekakas kén penglihatan doén mémé. Ayu nak capek no. Eh, tawang mémé, ulian mémé aéng Ayu sing ngelah tunangan, sing ada sing nak muani nyak ajak Ayu no. Ayu nak meled nganten né, nak meled Ayu ngelah tunangan. Eh, Ayu Lépék, jegég lépék. Di luar méméné malu. Né tawang Ayu né apa? Tawang né apa? Lap. Lap. Iya, Ratu Betara. Lap orang niki. Amoné, amon be sing nawang bermendep. Dia misi ngomong puntang pantigang ke kéné. Né sing nyelap né nawang. Né kesaktian méméné, né, né. Kesaktian apa? Kita sakti malah kan tadi. Apa orang Ayu mara? Eh, Ayu dot ngalih nak muani. Ayu dot nganten. Né suba lakar nekang nak muani, né. Sekan, né. Kita dua sudah nekang nak muani. Aku dot ngalih nak muani. Jani, jani aliang mémé 500, aliang mémé. Mémé koné kang aliang Ayu nak muani. Tong ujang mémé ngabang Ayu tirta. Mendep. Bermunyi dogén né sing nyedi. Lakonang temen né apa né? Tirta, iya. Pengarak. Né madan pengarak, Ayu. Pengarak né nénénan suba lakar nekang nak muani. Ayu tenang dogén dini walase nak muani. Jani mémé nyampuang pengarak. Mé, apa né kenem-kenem genget kéné? Nyén kadén ngelah panaké. Mémé ngelah panaké. Mé, tawang mémé, Mé. Ada nak bagus tuh nyén mal Ayu. Begitu jadinya nak nginep di pondok, Mé, ih, legesan Ayu. Nyén ada né naké bagus tuh. Berpulang alun nerima nak muani. Dia naké kita jual mahal pada jadi cewek nawang. Ya. Mé nak kepepet tuh, Mé. Kepepet. Udah, udah nerima nak muani kuda. Telu. Wah, telu tadi ija ka bang tuh sirap ija. Lah, kono asik. nginep doén jani di pondok, bin mani mara bangun ja magedi nyanan kéngkén. Ayu nak meled ya mani mara bangun bé jatuh cinta ja Ayu. Bek san tagih-tagihan panaké kéné. Nyén bapané ya, bek san tagihané adi. Bapak yang nu di pesiar. Wéh, sing ngelah sing kundan pesiar. Kalau mémé. Hah? Pang to ngoyong dini kéto. Pang nyak yang angkat jak Ayu. Nah, tenang. Idang, Mé. Idang. Idang, mémé ngujang apa kéto, Bé? Ayu kén kéné Ayuné. Suba bekelin mémé ja kéné mara. Bakat tangan Ayu lah. Iya, jemak malu to. Né bangun jani, apang ngidang ya dini mararepan. Apang ngidang ya sing mulih-mulih. Apang nganten aja Ayu. Mémé orang mémé Ayu. Kemu jemak ke tengah né, ke kéné. Kita ngujang, angon ngigel jani. Né kéto-kéto. Ah, né kéto né aja né kéto. Sebelé, sebelén. Ya Allah, kéné panaké. Nang lélédang layang nyainé, Yu. Apa né kenyem-kenyem genit kéné? Nyén kadén ngelah panaké. Mémé ngelah panaké. Mé tawang mémé, Mé. Ada nak bagus tuh nyén mal Ayu. Begitu jadinya nak nginep di pondok, Mé, ih, lega san Ayu. Nyén tuh ada anaké bagus tuh. Berpulang aluh nerima nak muani. Dia anaké kéto jual mahal pada jadi cewek nama. Ya. Mé nak kepepet tuh, Mé. Kepepet. Udah nerima nak muani kuda. Telu. Wah, telu saja ija kabang tuh sirap ija. Lah, kono asik. Né bagusan aja Ayu, né bén dua aja Mémé. Iya. Kadén ngidang Mémé né ngajak dadua. Ah, besik doang sing ngidang. Nanong Mé, dia nak kan gue. Jani nak nginep doang jani di pondok, bin mani mara bangun ja magedi nyanan kéngkén. Ayu nak meled ya mani mara bangun bé jatuh cinta ja Ayu. Bek san tagih-tagihan panaké kéné. Nyén bapané ya, bek san tagihané adi. Bapak yang nu di pesiar. Wéh, sing ngelah sing kundan pesiar. Kalau mémé. Hah? Pang to ngoyong dini kéto. Pang nyak yang angkat jak Ayu. Nah, tenang. Idang, Mé. Idang. Idang mémé ngujang apa kéto, Bé? Ayu kén kéné Ayuné. Suba bekelin mémé ja kéné mara. Bakat tangan Ayu lah. Iya, jemak malu to. Né bangun jani, apang ngidang ya dini mararepan. Apang ngidang ya sing mulih-mulih. Apang nganten aja Ayu. Mémé orang mémé Ayu. Kemu jemak ke tengah né, ke kéné. Siluman asal begini. Cang sing adegané né buin penting. Cang penontoné penting cang. Amun nu liunan penontoné jak praginané lantangan satuané. Getah. Apa bén dini di alasé bo makelo majalan teka dini tepuk. Wih. Yén né plikesang endes. Jeg meketlun. Ya, cara bias gitu. Hah? Pang nyak pesu piusané kéto. Song jité alih. Cuma. Ah, jangin kopi serbuk. Terus? Kepresin juuk lengis. Pang nyak kéto. Pang nyak kijem. Yén né jangin juuk lengis kijem mirip ya. Mah, mah. Yén né ajak pules meketlun jeg kembang. Halo, cewek. Halo, cewek. Kata kata. Sejuk itu. Cara cacingan lo. Halo, cewek. Nak mau bangkes. Cunguhné gini. Yén to sedot né. Jangin serbuk kopi. Reten yo nipis. Ah. Nah, né kéné carané. Wak di alasé, nyén nawang. Ini semua banyarangan ya. Waduh, apa buin, Pak? Semu. Nyanan, bro, nanu. Batisné tolih. Batisné asal enteg tanah, jelema, Bu. Jelema. Laib, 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 laib. Ini cai orang laib. Hah? Batisné sing enteg tanah. Masa? Oh. Enteg karpet lagi. Tapi taén tepuk cewek ini. Dija tepuk? Di Sanur. Ini ya? Ini baya. Di bet ngandang tepuk. Ah, makanya tuh. Ah, sangkal tepuk di bet ngandang. Adi gitu. Asal tepuk né bet ngandang lah cai itu. Ya. Jumpai yuk. Sok time. Wéh, yén nak kolok tau. Kolok ya kan? Sing bisa munyi. Wah, munyi. Memunyi ternyata. Apa sangkal ia memunyi? Kenapa? Karena jitné misi serbuk kopi. Misi juuk. Kepresin, cek. Langsung kijem, sek. Luh, inget Iluh dugasé pidan. Mabalih bulan ajak beli di pesisi Sanur. Jauh tinggi ke Lagu Bintang Kecil tau. Ija laguné? Mabalih bulan. Ajak beli di pesisi Sanur. Garang legu. Oh. Garang legu. Iraga pedaduan. Pasti pengiler song jit ini. Luh, inget Iluh di bongkol pandané. Luh dadi janger, beli ditu dadi kecak. Beli sing madaya, né jani Iluh gelahang anak. Ngapung beli nekong Iluh uli pidan. Suba mabulu. Suba. Coba akahné jimbrang. Suba maakah. Luh las carya ngalahin beli. Ipidan Luh masem. Nanging ngisengin né jani Luh manis. Kuala ngemanesin. Celepang, celepang, yén makita. Wang pesuang apang jaen. Celepang, celepang, yén makita. Pesuang, pesuang apang jaen. Celepang. Celepang apang jaen, celepang pes. Ah, kuangan bin cara ngigel ibi. Sing bisa ngonyong. Gék. Yuk. Apa yuk, Gék, yuk? Rayu nak kena, lu rayu. Yuk, ngaé ubat bulénan yuk. Apa tuh? Kalpana. Cang ba 42 tahun umur sing maan kurenan. Jani tepukin nak luh, biar jegég, yang penting sugih kanggoang. Jegég sugih, dua polos, cang sing maan. Ida-ida ngalih kurenan sing maan, jani ada, jani alih. Cuma? Kéné unduké. Kéngkén. Niki cerita. Niki cerita déwék tiangé dadi anak truna. Néh, pelai banget. Néh. Waduh, pada gesrek nih, yo. Ka memai ngalih anak luh, ané lakar anggon tiang kurenan. Uling pidan kanti ka jani, tusing ada manut tekén keneh tiangé. Uli ja ngalih céwék, Lén? Ida-ida uling Klungkung Banjarangkan seluruh Bali sing maan. Mana di Klungkung lagi, Man? Uling Klungkung lah. Nah. Ngalih céwék Klungkung, potongané jangkung, mara buka jitné pelung. Céwék Gianyar, potongané lanyar, demen tekén anak lengar. Ngalih céwék Bangli, demené melali, mara buka sing isi. Sing bani ngorang dia. Sing bani ngorang. Cai sing berpikir. Céwék Bangli. Céwék Bangli demené melali. Lili. Mara buka celanané sing misi tai. Celanané sing misi tali. Oh, tali. Tali. Céwék Tabanan, kal anggon kurenan, tapi sayang kulit bulénan. Ari libur muridé ngumbah celana. Aduh lacur, kayang jani dadi nak truna. Ari libur muridé ngumbah celana. Celana, celana, celana. Ari masuk muridé sing ada macelana. Loh, adi sing macelana, Mas? Oh, libur ujan bales. Mau celanané sing ada tuh. Kenapa, Angon? Rok makanya. Cang masuk ngaba rok. Ini ngalih céwék. Cang ngalih, hilang. Iya, iya, iya. Ngalih céwék Buléléng. Eng, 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 eng. Eng, eng. Eng, eng, eng. Demen ngubur céléng. Wong dong. Bangkiangné koréng. Ulian ya kapah makoncéng. Ah, nas keléng. Ah. Nyanan ada nak uling Buléléng mai balih ya. Oke. Oh, ibu baju barak uling Buléléng. Ngalih céwék Buléléng, demené magandéng, jegégné jeret apa tujéng. Céwék Bualu, tampaknya malu-malu, tapi sayang sing mabulu. Banjarangkan lagi kali itu. Ngalih céwék Banjarangkan. Pak, ini. Ngalih céwék Banjarangkan. Ngalih céwék Banjarangkan. Terus? Ngalih céwék Banjarangkan. Nanong. Adané sing tawang, alamatné masih sing tawang. Ngalih céwék Banjarangkan, adané Bu Ayan. Begitu? Ternyata ia gelem-gelem mah. Ngalih céwék Banjarangkan. Banjarangkan. Kal anggon kurenan untuk menyongsong masa depan. Mau di Banjarangkan, kita orang memang ini aja kok mau. Cang di Belega mah céwék bilang. Belega? Belega Gianyar. Oh, Blahbatuh. Oh, tapi magaé di Lebih. Ngalih céwék Belega. Cocok anggon keluarga. Pas. Mara rayu ternyata pega. Oh. Aja sampai gék, gék, tunangan jak belinya. Itu langsung jawab. Leh, Ci. Maksud ini? Macak kéné malu. Kéné malu, mana kéné? Ci, pelih ngartiang. Kenapa? Nah, kéné ya ampura tuh. Nah, sampura. Ya sing nyak dagang saté pelilit ditu di lebih kéto artiné. Ci belén. Ada cang. Kéné. Kéné. Yo, sing lah gendingan, sing mau gending-gending. Nyanan ongkosné, jumahné patuh. Jelék munyiné ya. Munyiné jelék. Kétoné lu. Bésik. Uling ngigel di sakénan cang sing man-man. Sing dadi kéto lok atiné. Nganu cenik masuk naké. Cenik beluung. Ngelut-ngelut, awak jelék. Dadi, nganu kuliah semester kuda, semester kuda. Semester 1. Oh, nang semester 1 dadi sing ngéné ya. Ci, gua tawang semester 1, amah, Ci. Begitu, cewek itu tak boleh kesusuan. Harus merayu. Tangar. Sing dadi kéto, raga harus magending yang manis-manis ya, Gék, ya. Ya. Lawan, Gék, lawan, Gék. Lawan, lawan. Lawan, Gék. Lawan. Lawan. Nyanan luung munyin yangé jingeh dadi penyanyi yang oraina to. Oh, sing apa mau betawang luung munyiné petang bener ibané. Kan liu nak ini ngomong apa petang, apa petang. Apa? Kadang liu sing inget. Bén mani dija ngalih tukang payas. Adi telah mut-mut kéto payasan. Ini melang naé nyangin kancing. Cang. Halo, ya kan magending kok nih. Mau magending apa urusan gue? Milu nah, milu nah. Nah, nah. Mé, mé, mé. Jangan kopi serbuk. Banyak hijau gitu. Nah, nah, magending. Aduh beli guminé panes gas. Betawang, betawang, lagu kurenané Lolo. Ah, Lola, Lolo. Tadi. Sing petengé. Pasti mara ngapalang. Oh, punyan mapayas kemik-kemik ngapalang cok. Sing petengé, petengé masih ada. Yén masakit, pesu pelem malam. Yén melalung, jajan rumput bulu. Isi melalung ya. Apa buin lagune kalah-kalah, ya memilu, milu hangai marah. Cang. Dangak-dangak milenium. Oh, dangak-dangak. Kena cang kuluk pik. Coba tawang. Lagune brengsek-brengsek. Brengsek-brengsek. Lo mesare macelana nganggo tas kresek. Lagu jani bungotne uwek-uwek. Selat celana bungotne nyujuk. Nanging beli. Sekonen nyujuh ane ek to. Jangin kopi serbuk. Nanging beli dini saja nongosin karena kepen sasaran lagune nyego. Yen tiang dadi punyan cempaka ane mie. Ciak. Ini dangak-dangak. Beli kal dadi dangak-dangak ne. Engken to, Bli. Udi slumet panake to. Sekonen nyelumet jangin kopi serbuk. Mara jangin jeruk nipis. Keper nyelek kepin bajang adi. Lanjut, lanjut. Yen tiang. Yen tiang dadi sunde setrongkeng apang galang. Siap. Wah, sing keto. Wah, tukang ngompong. Lagi tak kene, bro. Siap. Ini kan ngompong. Ngompong. Beli kal dadi tukang kompan nih. Kepris. Eh, konen, cekokin malu. Mau kepris akhirnya. Cekokin serbuk. Ah. Mesti ini. Né jit kan gedé. Ah, coba takonin truna-truna dini, masa nyak ajak nak berag sing mabentuk, nak né bahenol kéné né alia. Bener sih. Né nilainé bener. Meningkat jadi. Meningkat. Ané jité gedé jangin kopi serbuk. Cakep, Presiden. Yén tiang dadi punyan bingin a, ané gedé pesan. Wah, lebihan. Yén tiang dadi punyan bingin ané gedé. Coba kita lagi. Yén tiang dadi punyan bingin ané gedé. Beli kal dadi toké ané wayah. Ané sangguang setengah baya. Ané wayah kan paling sing umur 30-an. Ah, 30-an. Sampai 40. Beli, sing cocok dadi toké. Dadi apa? Bunglon. Toké. Boleh warna-warni. Dadi toké nak memunyi tokéné. Nyelekep ngerepé di bangkiang ati. Munyi tokéné. Bongpok. Bongpok. Toké umur kuda tuh? 17 sampai 27. Teka toké 60 tahun. Sampai 70 tahun. Memang memunyi. Memunyi toké. Kéngkén. Ler, teka toké né cenikan. Kuda umurné? Kelas 4 SD milu. Bebeler. Celekin. Celekin. Ya, celekin ya. Apa tuh, Ler? Bener. Léak ibu. Teka. Apa lah? Apa? Teka kedis. Apa kekuatan ini? Ini gedé itu apa dong? Kedis goak. Kedis goak. Wayah amul wantilané gedé. Wah, apa amul wantilané? Begedé wayah, betua. Kedis goak, warnané putih. Wah, apa warna putih? Wah, selem kejang. Beuban. Beuban. Munyi goaké né gedé. Wah, né wayah. Ah. Goak nguluh méong nu idup. Yuk, main aja. Nah, beli sebelum adinya beli kar meli kopi serbuk malu. Engkén, engkén. Yuk, yuk. Engkén, nyak pesing. Beli anak, beli anak kota. Né gumi apa adané, Kék? Banjarangkan ada. Ah, léak, Kék. Dija adan alas né? Né, né, tinggal drama adan alas sing tawang. Né madan alas Mawibawa, madan alas Reno. Sinawa. Sinawa satu. Engkén. Yé, di alasé jak didian. Aa jak dua. Aa ajak ee. Yuk. U, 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 u. Engkén, engkén. Nyak, pesing, nyak. Tunangan, ya? Tunangan? Ah. Sing ngelah tunangan ya, tapi fans yang ba. Oh, ngelah pen. Ngelah, ba fans yang. Wih, lah operasi lah ada beda. Mau pen, pen. Oh, engkén, engkén. Beli sebenarnya nak anak kota. Ibi, tunang. Jeneng désa, anak kota jeneng désa. Tapi kan pasangnya gedé, ciri orang kaya. Kasur beli né. Jeneng désa ngaé-ngaé né anak kota jeneng kuluk. Mai, mai kuluk. Engkén, engkén. Kuluk, man. Sugih né bos né. Bos, eh. Né pis. Né pis séwan drama. HP-né liu lah. Nokia, Sungsang. Nokia, sokaé. Engkén. Ya, yuk. Aduh, sing nyak yang ngomong. Oh, sing nyak ya. Pertama sing nyak tuh lagi bareng. Nawang. Nang, aketak nyil. Aketak nyil kanggo. Mai, aketak nyil. Aduh, pengkongsan nih orang sing nyak. Nah, jani orang sing nyak bicara siapa? Kepung kan. Bodi bucu. Cak, kiau, kiau, kiau. Ayo, yuk. Jak, jok, apa mulai? Jak, sekang, jak dua. Ci uling muka, cang uling duri. Sing tadi ngajak-ngajak. Jak. Jak. lebeng ia ngamah. Eh, bé prajani, punya bareng aja. Dong nyén ané ngajin-ngajin ci malaksana buka kéné, ha? Eh. Cai masih patuh. Cai. Cai. Dong kéné ci malaksana tekéning anak luh. Sing ngajang nak luh satmaka sing ngajang reraman mémén ci tawang ci. Mémén ci, tawang, tawang. Tawang. A, I, U, E, O. Jero anak lanang untung jero nulungin tiang. Oh. Amen ten kénten bébés cicing tiang mriki. Oh, cicing. Cicing sing paling. Cicing kita manis sih, cicing asem. Cicing kita manis. Berarti raga cicing, ci cicing, berarti dua orang gedé taén cicing. Itu. Jangan dulu, celana tuh. Ini. Eh, men. Sing dadi ci kéto kéné. Nah, lo rayu bener-bener naké. Ampun, bukan di ngerodok bahasa yang lain. Pragat celut lain. Aduh, masih patuh. Aduh, salah. Ini cara. Angon teri rapia. Dok sarayan. Ayo, aku di. Udah kopi pipis. Tali rapia. Pipis moto kopi. Keris tali rapia. Jek ada mangilih. Suwun ngabas macan di tengah alas. Gelis, gelis. Serem ngabas macan. Ngabas macan, nepukin nang méong sing tiang. Dia nepukin méong, lain. Amat bobok pergi.